nuppu sisse lülitada . Aga alustame siis täna . Täna on meil siis teisipäev , 4. mai . Mina olen endiselt Mihkel ja siis toon päris huvitavaid informatsiooni . Esiteks seoses siis paari kampaaniaga , teiseks näitan teile mõningaid pilte , mis on hiljuti siis tehtud Araabia Ühendemiraatidest . Samuti räägin siis teile viis , ütleme peamised põhjused , miks meil on Skyways'is see tehnoloogia , mis on tulnud , et jääda ja lõpetuseks siis on mõned päris põnevad hiljutised uudised ka . Et siinkohal ütlen ka seda siis , et uudised on kõik võimalik leida isiklikest veebikabinetidest , et kindlasti soovitan hoida seal silma peal ning siis külastada seda aktuaalselt , et saaksite siis osa võtta nii kampaaniatest kui ka saaksite siis rohkem informatsiooni omandada ja samuti ka jagada , et eks kõik käib läbi õppimise . Mis on muidugi hea uudis , on see , et Anatoli Onitski oli sünnipäev hiljuti , palju õnne talle , 72 aastat on siis juba täis ja selles mõttes , et aeg ikkagi lendab , et mina ju olen nüüd olnud investor juba üle 3 aasta ja tegelikult Onitskiga olen korduvalt kohtunud , paar sõnaga vahetanud . Et selles suhtes on hästi, hästi tubli mees on ja siiamaani toimetab pidevalt, esineb erinevates riikides, lendab Araabia Ühendemiraatide ja Valgevene vahelt praktiliselt igakuiselt, et käib aktiivne ja tihe töö ja loomulikult kõik teised võimalikud riigid ka, kus ta siis nii-öelda, mida ta peab külastama. Aga Junitski siis sünnipäeva puhul anti välja sellised erilised kupongid, ehk siis kõik investeeringud, mis te teete alates 50 000 kuni mõnesaja dollarini välja, et kõikide nende investeeringute eest saadav siis osakute arv siis kahekordistatakse. Ja kuni 14. maini on see võimalus siis meil nii-öelda saada sellest osa. Et see on ka see kupongisüsteem on üldse selline uuem eelmisest kuust peale tuli, aga lihtsalt praegu on ta võimalik siis absoluutselt kõikidelt investeeringutelt siis kahekordne aktsiate siis arv omandada ja osakute arv. Aga vaatame siis mõningad pilte ka, et ega pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna. Et esiteks siis Araabias käib aktiivne töö, siin te näetegi on 400 meetrine trass. Selle trassi peal hakati ka katsetama juba esimest mereveokonteinerit. Ja sellega seoses on ka üks põnev uudis, selle uudise ma jätan lõppu. Aga selline näeb ta siis välja ja tegelikult arendatakse iga päev, kui te vaatate siit alt, nii-öelda selle jaama vahelt läbi. On siis sellised tugitalad, et sinna siis tuleb 2,5-kilomeetrine trass, mis on mõeldud siis raske veostele. Ehk siis nii üle 200 liikmelised, ühesõnaga vagunid, mis on võimelised võtma peale siis üle 200 inimese, tõmise 100-200, kui siis ka raske veoste nii-öelda siis merekonteinerite vedu. Aga selline näeb siis esimese trassi pool välja. Siit siis nii-öelda võiks edasi täitsa arendada. Nii, ökomaja. See ökomaja on samuti väga, väga huvitav ja selline intrigeeriv tegelikult ehitis innovatsioonikeskuses, sest et selle jaoks saadi eraldi luba Araabia valitsuselt ning parem Araabia Ühendemiraatides keegi ei ole puust maja ehitanud. Vähemalt mitte ametlikult. Ehk siis Skyway on esimene ettevõte, kes siis ehitas Araabia Ühendemiraatides siis puust maja, see on ekomaja. Ökomaja siis nii-öelda mõte on see, et ta tegelikult on täiesti ise toimiv, nii elekter, vesi, ühesõnaga kõik seadmed peaksid siis olema taastuvenergia pealt toimima. Et siin on meil teise nurgalt pilt. Ja siis ka jaamast endast võitame nii-öelda see sissepääsu koht turvaala, et ka see maja on kenasti valmis saanud. Ehituses on siis praegu veel erinevad siis trassi osad,
nagu ka siin pildil näete , et tegelikult aktiivne töö käib pidevalt igapäevaselt , et hoolimata ka koroonakriisist ja üleüldsest maailma siuksest nii-öelda tagasilöögist globaalses ühiskonnas , siis tegelikult toimib suurepäraselt Skyway arendus . ja siin on siis näha ka liiklemas troopiline unicar . et see on siis luksvariant , neljakohaline , et usun , et te olete kindlasti pilte näinud . ja nii sees kui väljast , et Araabia Ühendemiraatide erinevate osariikide või ütleme siis emiraatide siis šeigid ja liidrid on siis käinud ka kohapeal ise tutvumas nii-öelda delegatsioonide näol ja saanud siis nii-öelda sees istuda . ja et jah , et see on tegelikult hästi vahva . ja siin on näha ka siis samal trassil merekonteinerite veo nii-öelda vedu siis , et see on küll nüüd väiksem merekonteiner , aga peatselt siis tuleb ka nii-öelda suuremate merekonteinerite vedu , aga ikkagi see on samm omaette ja see on vägev tegelikult , millega on hakkama saadud siis . nii , nii palju siis algusest ja sellisest pildigaleriist . et nüüd ma põgusalt räägin teile nii-öelda vaatame , mis tehnoloogiaid veel olemas on  näitan ära põhilised punktid , miks Skyway varsti võetakse nii-öelda suuremas mahus kasutusele globaalselt siis , sest et tegelikult alternatiivi täna ei ole . vähemalt minu teada ei ole ühtegi alternatiivset tehnoloogiat , mis oleks nii kaugele juba arenenud ja sellest tingituna siis Junitski ka ise on öelnud , et konkurendid tegelikult , võimalikud konkurendid on siis üle 10 aasta meist taga . et eks tööd ikka võib-olla tehakse selle nimel , aga meil on ikkagi reaalsed mudelid juba olemas , mitu demonstratsioonikeskust sertifitseeritud , terve suur hulk erinevaid mudeleid Venemaa ja Valgevene standardite järgi , nii-öelda idabloki järgi siis ja tegelikult Euroopa sertifitseerimine algas eelmise aasta lõpus  ning troopilistele maadele kõik või kes seal sealhulgas siis Indoneesia , India , Pakistan , need on kõik , noh , enamus neist on ikkagi , noh , väga suured riigid , mille rahvaarv on sadades miljonites ja miljardites . ehk siis kui me suudame nii-öelda ja nagunii suudetakse , siis kui see jõuab lõppfaasi , siis ka sertifitseerimisprotsess , et siis ei ole mitte mingit põhjust , miks peaks hoidma mõni neist riikidest tagasi ennast just siis nimelt Skyway tehnoloogiat rakendamast pidevalt kasvavate probleemide tegelikult lahendamiseks , et sellest ma ka räägin . et võib-olla siis alustangi sihukest ajaloost , et circa 100 aastat tagasi tegelikult tegi üks kunstnik , visionäär sellise pildi . ta on päris sada , ta no ikkagi jah , 1901. Ja juba siis ta nägi , et teisele tasandile me kolime transpordisüsteemidega , inimkond nii-öelda kolib ja see on tegelikult lihtne põhjus , milleni ma olen ise jõudnud ja olen ka teile siin rääkinud seda korduvalt , et meil on ju olemas esimese tasandi infrastruktuur , suurepärane , eriti Euroopa riikides . et minnes ükskõik millisesse suuremasse linna , seal on ka metroo olemas , aga ikkagi probleem eksisteerib ja kasvab , sest et noh , meil ei ole kuskil linnas võimalik uusi teid ehitada , sest et ei võeta maha ehitisi või ütleme korterelamuid või maju või hooneid kesklinna piires või ütleme linnades , et sinna ehitada lihtsalt teed juurde . meil ei ole lihtsalt kuhugile seda uut teed paigaldada , aga samas inimesi tuleb pidevalt juurde , autode arv kasvab ja sellest tulenevalt , et ainukene loogiline koht , kuhu me saame siis minna , on teisele tasandile . et seda muidugi proovitud ja püütud varem ka ajaloost . et tavaliste rongide näol , mis on ehitatud sildade peale , kui ka monoreili näol . et monoreil siin paremal , monoreili hind näiteks ülikooli raames tegin ka uurimust , on 70 miljonit USA dollarit . oli siis Dubais , mitte igal pool ei ole nii kõrge hind , aga just konkreetselt Dubais oli ühe trassi 1 kilomeetri maksumus siis selline . et keskmiselt on ta kuskil 30-40 miljonit dollarit . aga jah , et siin on veel üks pilt . ehk siis pöörake muidugi tähelepanu ka sellele massiivsusele . et see on ka hästi oluline , et milline näeb välja see tehnoloogia , mida me võtame kasutusele , kas või näiteks linnades , kui praktiline ta on , kui kolossaalne ta on , et sellest kõigest sõltub ka maksumus .
muidugi Saksamaal aastakümneid tagasi võeti kasutada selline ripptrammi variant või rippprongi variant. Et jällegi tugitalad peavad olema iga 15-20 meetri tagant, et ta kenasti püsiks püsti või nagu seisaks ja oleks turvaline. Siis Hiinas on selline, et see on nagu tramm, lihtsalt on tagurpidi, ütleme, rippuvas vormis tramm, et tehnoloogia poolest ta midagi muud erilisemat nii-öelda sellest ei ole, kui ainult see ette rippub. No ja siis on ikkagi juba, ütleme, tuhandeid aastat tagasi kasutati sellist tehnoloogiat nagu vasakul, lihtsalt siis olid palgid ja olid kivid ja nöörid nii-öelda või kõied siis, millega, mida kasutati liigutamiseks. Aga täna on siis mootorid, nagu ka paremal pool näete see oranssi värvi, et otsades on suured mootorajamid, mis siis keerutavad seda trassi ja siis samas need seadmed ise, võitame need kapslid või vagunid, mis inimesi veavad, et need püsivad siis tugevalt selle nii-öelda trassi küljes ja kui trassi see mootor liigutab, siis nii-öelda see trass liigub sellega koos siis ka vagun või siis see kapsel. Et eraldi kapsel, et seisaks see trass ja kapsel selle peal seisaks, et sellist lahendust ei ole. Et kõik võimalik, kas Lisbonis või kus need siis näiteks näha oleks, ongi Lisbon, siis Vietnamis on see Puukoki saar, seal on maailma suurim. Rumeenias olen näinud, et päris paljudes kohtades tegelikult on need täitsa olemas. Nii, vaatame, mis meil veel. No ja siis metrood. Metro on täiesti eraldi omaette temaatika, et siin on ta erineb noh, mitmesti teistest tehnoloogiatest, aga eelkõige on ta siis märkimisväärselt kallim. Et Ameerikas tehti teise avenue alla, ehitati metro liin, mitte väga ammu nüüd, siin selle kümnendi sees veel. Ja selle kilomeetri maksumus oli üle 1 miljardi siis dollari. Ehk siis on juba ulmeliselt suurem või oluliselt suurem summa kui siis kõik muud tehnoloogiad. Maaglev on ka muidugi üks, mis on siis magnetite jõu liigub ka, see on küllaltki kuluks. Hiljem tuleb ka sellest, üks tabel on, seal on näha hinnad. Nii, aga vaatame Skyway on siis täielikult uus. Ütleme niimoodi, et on kasutatud sarnased põhimõtted, mis on eksisteerinud siin meil pikalt maailmas, et ei ole midagi erilist nii-öelda või uut siis ratas mootoris või siis trossis või siis teises tasandis, nagu nägite pilte, on küll aga see komplekt või kuidas ta on pannud kokku ja ära patenteeritud Dr. Anatoli Uniski poolt, et see muudabki eriliseks. Aga vaatame siis järjest, et miks siis Skyway esimene põhjus on see, et Skyway on innovaatiline, et nagu te selle pildit näete, võrrelge kõik millise eelmise pildiga, mis ma teile saatsin ja et saate lihtsalt aru, et see on jällegi täiesti omaette kogemus. Ja kui oluliselt soodsamaks teebki teie just see, et ka see konstruktsioon ise ei pea olema nii massiivne. Ja seda nimelt siis eelpingestatud trossi tõttu suuresti, mis asub siis selle trassi sees ja see hoiab teda siis suurepäraselt üleval, et isegi kui me laseme sealt 5-10-15 tugi tala nii-öelda või siis toetust laseme, võtame alt ära piltlikult öeldes, ta jääb ikkagi rippuma. No vajub ikka, aga jääb rippuma. Et selle kohta on ka 100 küsimust, 100 vastust on üks väga hea raamat, mida ma soovitan kõikidel lugeda ja nii-öelda tutvuda ja omada, et seal saab vastuseid kõik võimalike küsimustele, et mis juhtub, kui jää on, mis juhtub, kui lumi on, tugev tuul, tornaado, maavärinad, igast maksumused, erinevad osade maksumused, mis teeb ta soodsaks, et see info on hästi põhjalikult seal kirjas. Et kindlasti soovitan. Siis no, ja siin ka selle mudeliga Unicariga siis olen ma ka ise sõitnud täpselt sellel samal päeval siis Skyway Ökofestivalil Valgevenes Marina Gorkas, siis kus on siis esimene siis katsetusrada ja sertifitseerimiskeskus Skyway siis. Et väga äge oli jällegi see. Ja YouTubeist minu nimi kui sisse lüüa, siis näeb kenasti ka seda sama videot, mille ma tegin sellel päeval seal ja kus ma ka sõidan. Et siis see on tegelikult hästi vahvam 15-20 meetri kõrgem on olla ja vaadata kõike seda. Ja ma olen ta vaid, et see liigub veel kuni 150 km tunnis, et siis
et selle , et ta on suur potentsiaal . ja siin on siis näha see eelpingestatud tross on siis eraldi veel täidetud , on siis veel relss eraldi niisuguse täidisega . mis on veel põnev ja huvitav , on see , et siia saab veel läbi selle trassi , saame me vedada näiteks erinevaid sidekaableid , torustikku , et internet näiteks , et me saame selle komplektselt kasvõi näiteks Aafrikas , kus ei ole , ütleme siis elektrit väga paljudes külades , et viies trassi sealt külade lähedalt läbi , saame me selle elektriga siin toimetada . ning muidugi , mis on veel vahva Skype'i puhul on see , et nende samade tugitalud vahel ilmselt suure tõenäosusega integreeritakse tulevikus , vaadates siis CO2 vaba maailma poole ning taastuvenergiate üha enam siis nii-öelda tehnoloogiate arengu poole , siis kindlasti tulevad sinna päikesepaneelid , siis ma tean , et on ka tuulevoogeneraatorid olemas , siuksed , mis on siuke pisemad , saab kinnitada kenasti enda postide külge  ehk siis , mis toodavad pidevalt energiat , sest et Skyway ise töötab elektri põhjal . ehk siis on elektrifitseeritud . nii-öelda trass on elektrifitseeritud ja Skyway mudelitel endal on akud . ja akud on ka võimelised mitu tundi veel , isegi kui elekter peaks kaduma trassis , siis sellegipoolest edasi liikuma , et jõuaks kuhugi näiteks jaama või siis hooldusesse . nii , siis ökoloogilisus on teine , et jalajälje jätmine , et jällegi , kui te vaatate pilti ja vaatan , kas ma saan teile siin näiteks võrdluseks tuua . no ma toon näiteks selle pildi siin võrdluseks . et vaadake kasvõi neid nii-öelda tugitalasid , jalgu või siis kasvõi siin , on ju . et ja isegi see ja kui me nüüd võrdleme , kohe tõen tagasi sinna  nüüd selle pildiga , et siis usun , et te mõistate ka ise , et siin on suur vahe sees , just nimelt see massiivsus ja konstruktsiooni enda poole pealt ja mis on veel põnev , on see , et tugitalad tegelikult me saame mitmesaja meetri kaugusele üksteisest viia ja mida rohkem tehnoloogia edasi areneb , seda kaugemale tegelikult see on võimalik tugitalad viia , ehk siis meil ei ole lihtsalt postide meri kuskil ja selle peal nii-öelda on trass ja siis sõidavad Skyway mudelid , vaid ikkagi on vahed , seal saab siis kasvada rohi , autod läbi sõita , inimesed kõndida , ei ole nagu probleemi ja ta on ka hästi vaikne . et seda järjest täiendatakse ka siis seda nii-öelda helimüra ja summutuse teel ja täitmise teel ja siis teekatte teel . et ka see viiakse nii minimaalseks , et praktiliselt isegi ei kuule seda . et Skyway heli tugevus on sama kõva kui kuskil 50 detsibelli , ehk siis sama nii nagu me räägime omavahel , siis ka veidi kõvemal häälel . siis kui kaks inimest suhtlevad omavahel , et siis vot selline on ka Skyway müratase . nii-öelda praeguseks siis välja töötatud . no ja muidugi CO2-st ma juba põgusalt mainisin , et need tehnoloogiad jäävad üha enam minevikku , muidugi kaugemal idamaades ja ütleme lõunamaades seal veel on tublisti need kasutuses erinevad mudelid , kasvõi autode näol on näiteks 10-20 aastat veel suure tõenäosusega on eksisteerivad , aga vaikselt tahetakse siis kõik need sisepõlemismootorid viia siis elektri peale üle . Skyway on juba selles sammus ka ees nii-öelda ja siis on tuule muidugi , mis annab selle kiiruse Skywayle , et kuni 500 kilomeetrit tunnis siis nii-öelda ülikiire  ja kuni 150 kilomeetrit tunnis siis linnatransport , siis ütleme kuni 500 on siis linnade vaheline . et see on ka üks suuremaid põhjuseid on siis tuuletakistuseks , siis see kuju mudelil on vormitud täpselt selline , et ta lõikaks ideaalselt seda tuult ja ta on kuskil kuni 10 korda väiksema tuuletakistusega , kui on näiteks sportautod . muidugi seda põhjustab ka see , et tal puudub ekraaniefekt , ehk siis kui tuul läheb auto alt läbi , siis seal toimub tuule põrkumine maaga või teega , see tekitab siis tuuletakistust , aga Skyway'l läheb see kenasti reltsidelt siis läbi . ja loomulikult kõikvõimalikud esimese tasandi probleemid jäävad olemata . jällegi , kui me võtame kasutusele uue ajastu tehnoloogia , mis hoiab siis kokku tegelikult oluliselt ressursse , sest et olgem ausad , teede parandus toimub iga-aastaselt väga suurtes summades üle kogu maailma
rääkimata siis eri sihukestest olukordadest, nagu siin paremal on, kus teed on väga head, aga tuuled näiteks, mis võivad ka puud üle päeviti või iga päev, siis vajab kogu aeg pidevalt hoolitsust, et saaks need teed hoida puhtana. See on kõik ressurss. Ja teede ehitus jällegi, et võtta maha mets või ühata siis kaljude vahele rada, kuhu siis omakorda täita siis kuskil 7 meetri sügavuselt alati siis täidistega, kuni me jõuame siis maa pinnale, sinna rajada veel tee, seda teed hooldada. Kõrval peavad olema siis üldiselt rongiteedel nii-öelda hooldustrassid, et seal saaks sõita siis vajadusel nii-öelda hooldussõidukid. Et see kõik on meeletu ressurss, kas või see Rail Baltic võtta, mis tahetakse Eesti ehitada, et selle sama raha eest saaks kaivimi kindlasti paigaldada ja saaksime oluliselt efektiivsema tehnoloogia tegelikult. Jättes alles tohutul hulgal maad, sest et tugitalad vajavad ainult veidikene nii-öelda selle ühe konkreetse tugitala alalt siis seda täitmist ja toetust, aga selle eest jääb siis enamus teest, kuskil 10 korda vähem siis võtab vähemalt 10 korda vähem siis võtab siis Skyway maalaliselt siis ruumi, kui me räägime siis kõik võimalikust alternatiivsetest siis transporditehnoloogiatest, mida täna kasutatakse. Nii, ma olen esimese osa lõppenud, ma vahetan slaidi, üks hetk, nii-öelda presentatsiooni, ootame kus siin. Nii, teine. Ja läheme liigume edasi. Et siin on siis näha jällegi üks animatsioon troopikamaadest, et seal on probleem mägedega peamiselt. Ja kes on käinud lõunamaades ja mägistel aladel nii-öelda seigelnud, siis teab, et mägiteed võivad olla väga keerulised ja kurvilised ja väga järsud. Samuti peab neid hooldama pidevalt. Et Skyway'd on võimalik rajada, eks siis tõstes kõrgusi ühes kohas on näiteks 10 meetri kõrgusel tugitala, teises on 50 meetri kõrgusel, samas on ta nagu ühtlase liinina jookseb. Et seda kõik on võimalik planeerida ja me ei pea kasutama üldse teid, me saame liikuda suuresti ka linnulennult, ehk siis mojame kõvasti kokku kilomeetrit ja see läbi ka aega. Samuti vesi ei ole näiteks takistuseks, et saab üle jõgede, järvede ja merede viia teatud sügavusteni ja et hästi palju erinevaid variante on võimalik kasutusele võtta. Siis populatsiooni kasvust ja autode juurdevoolust ummikud, samuti pankrannikutel või teeme rannikualadele uute sadamate ehitamine, see on pidev temaatika ja kõike seda saab ka ühtlasi vähendada, kui me võtame kasutusel teise tasandi transporti, sest et mis on ka idee ja selle tarkade linnade kontseptsioon, mida hästi palju tahetakse praegu võtta nii-öelda ka riiklikel tasanditel siis kasutusel on see, et autod tulevad, parkivad linnaäärsetesse parkimisaladesse, kompleksidesse ja sealt liiguvad edasi siis nii-öelda ühistranspordiga kesklinna või linna tööle või poodlema või ükskõik, mis eesmärgil tegema midagi. Et see on selline park and drive nii-öelda idee. Et ka see toimiks väga hästi Skyway puhul. Lihtsalt Skyway versus näiteks tram, et ma tean, et Tartusse tahetakse teha või ütleme üks alternatiiv siis, et lahendada või aidata liiklusel paremini toimida, on siis paigaldada trammi tee, kuskilt lõunakeskuse juurest nii-öelda tuuda kesklinna põhimõtteliselt seal Tannelinna edasi. Et kui me mõtleme trammi tee peale, mis tegelikult võtab omakorda jällegi ruumi esimesel tasandil, ehk siis autoteede arvelt, et see ei lahenda kohe kindlasti probleemi. Pigem tekitab see juurde, see tekitab müra ja ühistransport on ikkagi aeglane ka. Skyway on oluliselt kiirem, ta on teisel tasandil innovaatiline ja sobiks väga hästi 24. aasta nii-öelda eesmärgiks, kus start on siis Euroopa kultuuri pealinn. Aga jah, siin mõned siis ka võibolla olekski neid slaide võinud teile kohe selle iluse jutu juurde ka rääkida või näidata. Et selline on siis tegelikult design, animatsioon siis Araabia Ühendemiraatides. Et vasakpool on ka juba ellu viidud, parempool on nüüd tuleb iga hetk, et teisi seal taga näete ka veel, parempool seal pildi seal taga meil veel trass omakorda. Toda siis hetkel paigaldatakse, et järjest sinna kerkivad need. Ja kui ma õigesti mäletan, siis ka esimesi liine, kommertsliine peaks hakkama sealt samast innovatsioonikeskusest siis minema
kõrval asuvasse linna. Aga eks sellest tuleb ka rohkem juttu, kui need asjad on täiesti kindlad. Kolmas punkt on siis turvalisus. Et turvaliseks teeb ta siis see süsteem, mootorratas ja siis põhimõtteliselt see on nagu ämblik süsteem, et ta hoiab seda nii tugevalt reltsitüglis kinni, et tal ei ole võimalik kuhugile maha kukkuda sealt, isegi kui ta ümber teistpidi keerata. Võibolla te mäletate, oli mõned aastat tagasi oli kõiks õnnetus, kus sõitis traktorile sisse, siis testimise ajal traktor sõitis siis nii-öelda tegelikult test rajale ette mingil põhjusel, teadmatul põhjusel. Ja toimus siis avarii junibussiga ja junibus siis tegelikult jäi kenasti rippuma, sinna ta oli veidi nihkes, aga midagi ära ei kukkunud kuhugile, ta sai pärast kenasti ka liikuda. Traktor seest oli aga see kabiini osa oli täitsa lõmmis, õnneks juht ei kenasti ellu ja nii-öelda kõik läks õnnelikult. Aga see oli nagu isenesest crash test nii-öelda võib öelda. Ütleme intelligentne siis automaatsüsteemid, kaamerad, silmad, kõik on olemas. Kui jooksab keegi ette siia näiteks või sõidab järgmine kord kraana raja peal ette, siis jääb koheselt ka seisma junibus. Ja kui nii kui takitsus eest ära kaob, siis ta ka saab edasi liikuda. Ka sees kabiinides on need, mis saavad analüüsida nii-öelda inimeste käitumisi ja nii edasi. Et eks see igal pool tuleb see siis nii-öelda sõike intelligent system, et sõike tarkvara ja andmete lugemine. Ja siis muidugi, kui midagi juhtub nüüd rajaga või siis vastupidi seadmega, võitame nii-öelda mudeliga, junibussiga, unicariga, unibikiga, et siis on olemas täpselt selline süsteem, nagu te näete pildile, et tuleb teine analoogne mudel ja nende sellised elementid ees ja taga sabas ja ninas, mis siis klapivad üksteisega ideaalselt, ehk siis nad saavad kas tõmmata või lükata siis vastavalt vajadusele ja näiteks teenindusse. Ja siis, kui midagi nüüd tõsiselt juhtub ja näiteks seda võimalust ei ole võimalik kasutada, näiteks elektrit rajal ei ole, jäävad kõik mudelid seisma, natuke aega sõidavad, kes jõuavad jaama, kes ei jõua, jäävad seisma, midagi mis iganes põhjusel peaks olema, et me peame evakueerima ennast, ütleme inimesi siis mudelitest, siis on selline nagu helikopterites süsteem, turvasüsteem siis ka olemas. Et kokkuvõttes on kindlasti Skyway oluliselt turvalisem kui näiteks selline reisimine. Võibolla olete ka näinud YouTube'is on videosid, kuidas Jaapanis rongidesse ja metroodesse lükku on eraldi töölised palgatud, kes lükkavad inimesi sisse, sest nad lihtsalt ei mahu sinna. Pressitakse nii-öelda viimseni sinna sisse, et kindlasti ei ole see mugav. Selles on hea Eestis elada, aga samas perspektiivi mõttes on tore ringi reisida või vaadata, mis toimub mujal maailmas, et me oskaksime nii-öelda hinnata seda. Nii siis ka veel erinevad mudelid tooted. See on siis kindlasti üks suur punkt, et meil on ja meil on ka sertifitseeritud, nagu ma enne mainisin, et ei ole lihtsalt brosüüridest pildid, vaid meil on reaalselt liikuvad, toimivad, sõitvad mudelid ja olen ka ise istunud sees näiteks nii unibikis kui unibussis kui unikaaris, unikaariga ka sõitnud, unibussiga samuti saanud sõita. Et kui vähegi võimalik on ja kui tuleb jälle näiteks ökofestival ja me saame kõik sinna minna koha peale, et siis soovitan teil kindlasti tulla. Ja siis kaubatransport, et väiksemad merekonteinerite vedude juba nägite pildi pealt enne, et see on siis suurem, et kui kohe kui saab trass valmis 2,5 kilometri, siis hakkavad käidukatsetused ka siis raskeveostega pihta, et mina täitsa ootan seda aega, aga on erinevatele, on näiteks vedelikele, kruusale, liivale, kõik võimalik nii-öelda saame siis transportide kasutada. Siin mõne pildid veel lihtsalt, siin on hästi need elementid, siin on siis parem poolse pildil. Ja see oli siis test, mis näidati, kuidas see toimib. Meil on nii-öelda Ecofestil varastat tagasi, et siis vasakpoolsel ülemisel pildil. Siin on parem olen mina, see on siis ülikiire trass. Siin siis veel üks animatsioon. Mis on ka hea Skyway puhul on näiteks see, et kui me räägime rongist või võrdleme rongideega, rong on maa peale kinnitatud, siis ta saab liikuda vaid ühes suunas, siis Skyway on võimalik siis kahes suunas paralleelselt liikuda. See on jällegi tohutu ressursi kokkuhoid, ajavõit ja see on revolutsiooniline idee ja lahendus. Siis nõudlus on viies punkt, ehk siis tegelikult on täna juba vajadus ja see aina kasvab, et mida rohkem me ajas edasi liigume, see suurem rohkem on nii-öelda inimesi planeedil maa.
ja siit just rohkem on erinevaid tehnoloogiaid, autosid, ehk siis meil on vaja nii või naa teisel tasandile kolida siin lähi kümnendi jooksul, ütleme nii. Ja Skype mõte on ka siis ühendada ära kõik erinevad mandrid oma vahel, ehk siis sõike transnet luua. Et, ja. Kuues punkt, ehk siis seda kõike teha, siis meil peab olema tugev meeskond. Unitskil on täna üle 1000 töölise või töötaja nii-öelda. Kõik võimalikud erinevad spetsialistid, oma eriala parimad nii-öelda inimesed ja pead, helgemad pead. Ja muidugi rääkimata siis no, tänaseks võib-olla isegi juba miljon investorit, kes on kõik annud omapoolse panuse, et see asi saaks toimida ja edasi areneda jõudselt. Ehk siis nii-öelda raha on ju kütus, nagu me teame kõikidele projektidele. Ja tänu investorite, tänu sellele lahendusele, et ta otsustas mitte kaasata suuri investorid, tegelikult algus ka seda proovis teha, aga suured investorid tahtsid liiga suurt osa saada või nii-öelda oma nõudmised, siis ta otsustas, et nad teeb crowdfundingu, ehk siis rahvarahastuse, kus ta annab siis võimaluse kõikidel alates siis nii-öelda alles teise kasvanõjaliseks saanud inimesest kuni siis pensionärine välja võimaluse panustada alates seal $200 või $100 isegi väiksemates summas, kui ma õigest mäletan, aga $15 sai minu meelest. Ja kuni siis tegelikult, noh, ütleme jällegi miljonitene välja, kes kui palju on võimeline ja kui palju soovib. Ja see on siis andnud võimalus, et see on ära killustatud niimoodi, et ei tekiks ühel suurel organisatsioonil või grupil või investoril nii-öelda piisavalt jõudu ja võimu, et näiteks kogu projektile vesi peale tõmmata. Et Junitski käes on nii-öelda ohjad, seda ta on hoidnud ja seda hoiab ka edaspidi. Sellepärast ongi see üks erilisi projekte ja väga palju tavaliselt sellised võimalusi ole, et üldiselt antakse kõik need unicornid, kes meil on, et algsed loojad ise omavad tegelikult väikest osa sellest ettevõttest lõpuks. Nii, ja seitsmes muidugi finantsiliselt kasulik, eks seda on siin korduvalt ka välja tulnud selle nii-öelda esitluse ajal, et olen väga pildiga edasi. Muidugi need hinnad nüüd, kuna see on üks kuskil 3-4 aasta tagune statistika siin, mis on ka võetud, seda küsimust, seda vastust raamatust, siis ma arvan, et need hinnad on praktiliselt kõik, nii monoreilid, maglevid, hyperloopid on kindlasti tõusnud. Kuna materjali hinnad ja nii-öelda inflatsioon ja nii edasi. Ja Skyway, no eks see Skyway ka, aga kui me ikkagi võrdleme nüüd summaarselt, siis tegelikult ka Nadežda Kozorova, kes on siis CEO Skyways, tema siis ütles, et kolme alates 1 miljonist algavad trassi hinnad, kui me räägime tasaselt maalt, aga kuskil kogu komplekt nii-öelda algab 3 miljonist siis dollarist kilomeetri kohta. Sõltub siis maastikust, sõltub kui kõrgele me selle paigaldame, mis on tingimused ja need edasi, et siis sellest ka kujuneb hind. Aga kindlasti on odavam, sest näiteks kui me võtame selle Tallinna lennujaama ehitatud jällegi uurimustöö raames, siis sain teada, et oli alla kilomeetrine, minust 900 meetrit, äkki tuli see trassi pikkus trammiteel, mis ehitati Tallinna lennujaama nüüd see viimane. Ja selle, kui me võtame kilomeetri maksumuse, siis selle kilomeetri, või oli 700 meetrit see, aga kilomeetri maksumus oli igal juhul 17 koma midagi miljonit eurot siis. Ehk siis jällegi 2-3 korda kallim, kui oleks siis Skype'i puhul. Ja vahe on tegelikult üüratu kahel tehnoloogial. Nii ja uudised. Oleme jõudnud selles suhtes lõppu. Muidugi telli on nagu üks pool, teine pool on investor ja investor on siis see, kes panustab nii-öelda kõigepealt avab isikliku veebikabineti, teeb verifitseerimisprotsessi, ehk siis kinnitab, et see on tema. See isik siis ta saab sooritada nii-öelda ülekande endale isikliku veebikabineti ning teha investeeringu. Ja siis konverteeritava laenu lepingu alusel siis saab ta tagatiseks ettevõtte osakuid. Osakud siis on, noh, põhimõtteliselt on need aksed ikkagi, et kui me jõuame avalikule turule ühel hetkel, et siis on, et nende nimetus on aksed, eesti keeles on tükka termin nagu osak ja on akse eraldi, et inglise keeles on lihtsalt shares. Vot, ja, aga muidugi Araabias on sellest ammu aru saatud, sellepärast neil ka seal ehitus aktiivselt käib, nemad väga ootavad, et nüüd tuleb ka ju suur see, mis ennast ära ei foorum nii-öelda, et seal samuti minnakse siis selle raames Skyway innovatsioonikeskusse, kus siis esitletakse Skywayd. Mul tuleb selle nimi praegu meelde, nii piinlik, aga
Dubai Expo , vot tuli meelde , Dubai Expo . et kellel vähegi võimalik , siis Expo raames sügisel soovitan sõita Dubaisse . ise olen , plaanin kindlasti teha seda , siis saab ka minna vaatama , millisesse projekti me oleme oma raha paigutanud . ja Araabia meedias on muidugi palju räägitud ka hiljuti ja sihuke linn nagu Khor-Fakkan siis on , kus on kaks trassi , et üks on üle 10 kilomeetri veidi reisijate vedu . teine on siis kaubatransport ehk siis merekonteinerid , see on siis üle 100 kilomeetri pikkune , ehk siis kommertsprojektid on lähedal , aga noh , ikkagi tuleb meil mõista seda , et see on hästi füüsiline projekt Skyway siis . siin on vaja ehitada , siin on vaja taotleda lubasid , siin on vaja kooskõlastada valitsustega , ettevõtetega , huvigruppidega kõik need tööd , et see võtab kõik oluliselt rohkem aega , kui on näiteks midagi , mis on virtuaalne . et sellepärast rahulikult varuge kannatlikkust , andke oma panust konstantselt , jätkake sellega , jagage informatsiooni . me saame kõik olla abiks siis ja toeks nii-öelda projekti liikumisele . aga küll see kõik tuleb , iga asi lihtsalt omal ajal . nii ja käidukatsetused siis Prantsuse televisioonis , et hiljuti oli ka siis seal , näidati televiisoris siis meie nii-öelda merekonteinerit . et see on jällegi väga-väga vahva uudis . aga üks uudis mul on veel , aga enne ma näitan mõned nii-öelda see kupongisüsteemist natukene võõrused , tuletan jällegi meelde , et siin osad siin liitusid meiega natukene hiljem või kes vaatavad hiljem järgi , et siis kupongisüsteem loodi siis no jällegi selleks , et motiveerida inimesi ja investoreid . ja kuna Anatoli Uniskil ehk Skyway loojal oli sünnipäev hiljuti , et siis selle raames kuni 14. maini kõikide investeeringute eest me saame kahekordse siis koguse osakuid siis ehk siis aktsiaid . ja see on noh , ülimalt mõistlik , et eriti kui me vaatame siin näiteks 25 000 pakette , 10 000 pakette , kus seal on sadades tuhandetes ja miljonites nii-öelda osakute kogused , et siis kui me saame neid topelt , et iga osaku nominaalväärtus on varem kinnitatud kohtulikul teel , siis et see on $1 , eks kui me lähme avalikul turule , siis alguse saab hinnastamine siis $1 ja siis määrab juba turg . ja muidugi , mis on veel tehti mugavamaks , on see , et me , kui muidu oli nii-öelda aasta peale , ütleme 10 kuud , vahepeal ka 12 kuud , siis need perioodid , kuna investeeringud toimusid või ütleme , osamaksed said ära jagada , siis need tähtajad on lühendatud 5 kuuni , ehk siis me saame ka 5-kuuliseid investeeringuid teha , ehk siis me seome ennast nii-öelda vähem aega projektiga tasumise suhtes , aga muidugi toonitan ka seda , et alati saame kõik korraga maksta ja saame ka ise nii-öelda määrata , et näiteks teha 2 osamakset ühes kuus , siis järgmine kuu on meil nii-öelda ei pea ühtegi osamakset tegema , ülejärgmine kuu võime jälle 2 teha , et see on hästi paindlik on see kogu graafik , et sellepärast soovitan jälle isiklikus seivi kabinetis ringi vaadata , sealt nii-öelda informatsiooni koguda , vaadata , kuidas need süsteemid käivad , ise tutvuda , küsimusi on , siis võite alati küsida , et meil tuleb ka kindlasti nii-öelda 2 nädala pärast täpselt on jälle veebinar , et siis et siin vasakul pool on ka chatbox , et sinna võib alati julgelt kirjutada ja siis ma saan teile vastata . nii , aga vot see oli see uudis , mis ma teilt siin näidata , et Suessi kanalis hiljuti võib-olla te kuulsite , siis läks ümber kauba , ei läinud ümber , vaid nii-öelda karile , jäi sinna seisma ja takistas siis väga pikalt , kohe ütlen teile kui pikalt , siis nii-öelda seda liiklust 23. märtsil siis toimus see , kus siis oli siis alus , mille nimi oli Ever Given , siis jooksis Suessi kanalisse nii-öelda kinni ja 30% kogu sellest siis nii-öelda liiklusest , ütlen teile täpsemalt , nii , vabandust , jah , et Suessi kanali kaudu tähendab , toimub siis 30% kogu konteineri liiklusest ja 12% kogu maailma kaubandusoperatsioonidest . ja sellele madalikule siis nii-öelda see Ever Given jäi siis nii-öelda blokeerima mõlemas suunas . ja põhjustas siis 29. märtsis , siis circa 6 päeva hiljem , siis saadi see nii-öelda taas avatud kanal , aga kulu , ütleme kadu või kahju , mida ta põhjustas , oli siis ligikaudu $9,6 miljardit . siis selle sündmuse tõttu hakkasidki erinevad logistikaettevõtted otsima alternatiivseid kaubavedude võimalusi ja ühes pakkus välja ka Unitski String Technologies tehnoloogia .
Ja ettevõte siis ütles, et või teatab, et Suessi kanalile saaks siis rajada 156,4 kilomeetrise trossi, mille liigub siis konteinerveo kaubatransport Unicont. Ja siis see koosneb kahest 20 ja 40 jalaste konteinerite vedamiseks mõeldud veomoodulist ja liigub siis elektrimootorit abil, mis ammutavad energiat kõrgepingi liinist või akudest. Ja siis toimuks see vedu 80 kilomeetril tunnis, mis on 5 korda kiiremini kui laevadega ja selle tulemusena siis väheneb konteinervedud aeg Port Saidist Tafigi sadamasse 14 tunnilt 2 tunnile ja peale ja mahalaadimise aegi võtta rohkem kui 65 sekundit. Ja esialgset hinnangut kohaselt maksaks siis 156,4 kilomeetrise trassi ehitamine mõõda Suessi kanaleid $10 miljonit kilomeetri kohta, arvestamata siis veereme ning peale mahalaadimisterminalide maksumust. Et see on ikkagi 5 korda vähem, kui kulutati kanali enda rajamiseks. Ja Nadežda Kozareva kommenteeris siis seda, kes on siis CEO Uniski String Technologies, et olukord Suessi kanalis näitas vajadust mitmekesistada maailma majanduse logistikat ja anname rõõmu ka omapoolse panuse oma uuenduslike transportilahendustega. Siis nagu näete, töö käib pidevalt ja selle nimel siis... Et me jõuaks ja saaks jääks silma siis nende suurtele ettevõtetele ja valitsustele, et siis käib pidevalt töö. Aga selge, et see mees on õnnistanud Junitskit ja Dalai Lama siis. Ja ütles ka, et siis olema lihtne tee, aga kõik õnnestub lõpuks. Et olen ka mina sama meelt. Järgmine siis webinar, kus te minuga kohtut on 18. mail kell 7. Siis räägime taas Skype'i tehnoloogiast, toome välja uued värsked uudised, vaatame, mis on selleks ajaks põnevad toimunud. Ja eks ma puudutan taas sarnaseid teemasid nagu täna, ehk siis kutsuge, kui vähegi võimalik, siis uusi inimesi kuulama, et ka nendele jõuaks siis see informatsioon. Aga suur tänu teile kõigile osalemast ja kena õhtu jätku!